Паян кун ҫути куракан пепкесене те тимлӗх уйӑрӗҫ. Вӗсене чӑваш тӗрриллӗ кипке парнелӗҫ. Республикӑри ача ҫуратмалли ҫуртсен тӗп тухтӑрӗсене чаплӑ парнесене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Олег Николаев пачӗ. Вӑл ҫавӑн пекех Любовь Вазюкова ал ӑстин ӗҫӗсен куравне хакларӗ. Курава тӗлӗнтермӗш тӗрӗ йӗрӗ тесе ят панӑ. Кунта алшӑллисене, сӗтел ҫине витмеллисене, каччӑн сӑмса тутрисене, масмаксене курма пулать тата ыттисене те. Вӗсене маҫтӑр тӗрлӗ техникӑпа ӑсталанӑ. Ҫапах та Любовь Степановна ытларах чӑваш ҫӗввине кӑмӑллать. Чӑваш тӗрри асамлӑ япала. Хӑй пӗр ҫыхлансан вӑл япалапа унран уйрӑлма питӗ йывӑр. Унӑн, мӗнле калас пулать, ун чунӗ пур пуль маншӑн. Ҫавӑн пек теп шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫав тери вӑл япала чӑваш тӗрри вӑл маншӑн питӗ кӑмӑллӑ, питӗ чуна выртакан ӗҫ. Ку курав Любовь Вазюкова пултарулӑхӗнче улттӑмӗш. Ӑна хатӗрленсе маҫтӑр ятарлӑ ӗҫсем те тунӑ. Сӑмахран, Константин Иванов портретне тӗрленӗ, Нарспи сӑнарне те пир ҫине куҫарнӑ. Нумай кӗпе-тум хатӗрленӗ. Ӗҫсене Наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова пысӑк хак пачӗ, тӗссен хӑйне евӗрлӗхне палӑртрӗ. Сӑмахран, шурӑ пир ҫинче шурӑ ҫипсемпе эрешсем тӑвать маҫтӑр. Любовь Вазюкова илемлетнӗ кӗпене кирек епле хӗрарӑм та тӑхӑнма хирӗҫ пулмӗ. Вӑл пӗрре мар республикӑри тата Раҫҫейри конкурссенче палӑрнӑ. Кӑҫалтан тата тепӗр сумлӑ ӗҫ хушӑннӑ. Ӑна тӗрӗ шкулне ертсе пыма шанса панӑ. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн тӗрӗ кунне паллӑ тума пуҫлани питӗ тӗрӗс йышӑну пулнине тепӗр хут курса ӗненетӗн, терӗ Олег Николаев. Паллах, пирӗн чӑваш халӑхӗн йӑлинче тӗрӗ вӑл питӗ тарӑн, питӗ инҫе каякан йӑла. Йӑла кӑна мар, паллах, вӑл пирӗн йӑла-йӗркесене, пирӗн культурӑн тата тӗрлӗ унӑн тӗрлӗлӗхне, унӑн тарӑнлӑхне кӑтартса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Любовь Вазюковӑна 40 ҫул ытла наци культурине упранӑшӑн тата аталантарнӑшӑн Тав ҫырӑвӗпе алла ҫыхмалли сехет парса чысларӗ. Тӗрӗ кунӗнче ҫуралакан ачасен ашшӗ-амӑшне те хавхалантарӗҫ. Ҫак тӗллевпе пилӗк медицина учрежденин тӗп тухтӑрӗсене тӗрленӗ кипкесем тыттарчӗҫ. Канашри медицина центрӗ ҫак акцие иккӗмӗш хут хутшӑнать. Эпир пӗлтӗр ҫак парнесене хамӑр роддомра тин ҫеҫ ҫуратнӑ амӑшӗсене парнелерӗмӗр. Вӗсем ҫак парнесене питӗ пӑлханса илчӗҫ. Вӗсем эпир вӗсене малтанах ӗнтӗ ҫуса хатӗрлесе хутӑмӑр. Вӗсене тӑхӑнтартсассӑн чӑнах та тӗнчене чӑваш ачи ҫурални ҫинчен вӗсем лайӑхрах ӑнланса илчӗҫ. Ҫак акци республикӑра ырӑ йӑлана кӗрессе шансах тӑраҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.